zoo ib tsoom phooj ywg, ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom saib sawv daws. Kuv zoo lub siab caw nej los saib rau kuv yeeb yam peb dim. Tus saib pom kuv tshooj no tsis tau nias caum rau kuv los, tom qab koj saib tag thov koj pab nias like nias share, nias subscribe pub rau kuv thiab, ua tsaug ntau ntau. Sab Meej, kuv nug koj yam dab tsi es koj puas xav li cas thiab os? Tau kawg los mas Paj Vuas, koj muaj lus dab tsi yuav nug kuv los hais tau mas. Yog li koj puas tau tuaj ntawm peb cov teb no dua li na? Paj Vuas, kuv tsis tau tuaj dua li os. Hnub no ces nrog koj tuaj ntawm no yog thawj thawj hnub xwb hos. Es ua li cas koj ho nug kuv li ntawd mas? Tsis muaj dab tsi thiab, twb yog kuv lam nug koj xwb. Sab Meej, koj nyob twj qhov no tshav los kub kub thiab ces kuv mus ua teb los? Kuv mus thiab hos Paj Vuas, koj yuav cia kuv ib leeg nyob ntawm no xwb kuv laj laj nyob li os. Ua li mas yog li ces lawv mus. Paj Vuas, kuv twb nrog koj los txog ntawm nej tsev no lawm ces kuv rov qab mus tsev lawm nawb. Mus hauv peb tsev mus so ib pliag koj mam li mus mas Tshaj Meej. Tau lawm os Paj Vuas, twb nrog koj los txog ntawm no ces zoo siab lawm os. Me tub, twb los txog ntawm koj es los mus hauv tsev, me ntxhais Paj Vuas muab dej koj haus tso, so ib me pliag mam li mus mas. Aw, tau lawm os tus txiv ntxawm, kuv twb nrog Paj Vuas los txog no lawm ces zoo siab lawm, kuv mus tsev, lwm zaus kuv mam li rov qab tuaj. Yog koj tsis kam mus hauv peb tsev ces mam li mus zoo koj nawb Tshaj Meej. Ua li os Paj Vuas, ces kuv mus lawm nawb. Me ntxhais Paj Vuas, koj twb mus teb los lawm los? Aw, kuv twb los lawm mas niam. Los lawm ces npaj mus da dej tej, ib pliag mam li rau hmo peb noj me ntxhais. Aw, ua li mas niam. Koj txiv, puag ta hnov ib tug me tub hluas nrog neb tham tham nraum zoov no yog leej twg na? Koj niam, tus puag ta tham tham ntawd nws yog tus me tub hnub ib pab me ntxhais Paj Vuas, nws nrog Paj Vuas mus teb los txog ntawm no, es hu kom nws los hauv tsev haus me ntsis dej tso nws mam mus no, nws tsis los tsev nws mus lawm. Koj txiv, yog li ces tus me tub ntawd kuj nyiam wb tus me ntxhais Paj Vuas lawm. Me koj niam, tham lus yau yau mas ib tsam me ntxhais Paj Vuas hnov. Txawm hais tias zoo li cas los ob tug me nyuam sib nyiam, nws sib yeem lawm ces cia nws nkawd tham nkawd mas. Zoo lawm thiab los mas, tus me tub ntawd los tab tom zoo cia tham thiab os. Koj niam, tshaib tshaib plab li, mus wb mus lawm pem zos Hmoob, mus thov seb puas tau me ntsis mov rau wb noj, koj txhob tshaib tshaib plab heev koj niam. Aw, ua li mas koj txiv, wb mam li mus thov tus me ntxhais thaum ub wb ntsib pem kev ntawd seb nws puas muaj mov lawm. Ua li os koj niam, mus ces pom leej twg los thov li ntag. seb puas muaj tej tus siab dawb siab zoo los pab me ntsis rau wb os, no kom txhob tuag koj niam. Ua li mas koj txiv, mus wb mus. Niam, ua cas tus txiv laus laus thaum ntawd tuaj thov mov rov qab tuaj nrad lawm tiag? Thiab tus niam tais thaum ntawd kuv mus tab laj ntsib pem kev, cas nkawd ob leeg ho tuaj ne? Me ntxhais, ob tug niam txiv no ces yog ob tug niam txiv xeem laus txwv txwv ntxhais siab phem ntag los mas. Yog li los niam, tos nkawd ho ua ke yog? Yog mas me ntxhais. Koj niam, ob niam txiv xeem laus ntawd nkawd ho tuaj mus tus dab tsi ne yog? Ntshe yeej yog tuaj thov mov xwb os koj txiv, ob tug niam txiv laus no na. Neb tuaj los? Tuaj kawg me tub. Neb yuav tuaj mus tus dab tsi os? Ua li cas tau ob peb lub xyoos los no kuv tsis pom neb thiab tsis ntsib neb li lawm es, neb mus nyob rau qhov twg lawm na? Yog me tub, txij li wb tus me ntxhais tso wb tseg tag ces wb txom txom nyem kawg nkaus li, tsis muaj chaw nyob li, wb lam mus nyob puag tom ntug zos, khaum ib lub nyuag phwj suab, lam nkaum nag kom taub hau txhob ntub xwb os me tub. Cas koj twb yog ib tug xeev laus tswv zej tswv zos es, thaum ntawd ho tsis cia koj tus me ntxhais yuav niag tub ntsuag ntawd es tsis txhob muab txwv txiav, ntshe nim no yog nkawd nyob ntshe nkawd sib yuav nkawd twb hlub tau neb ob niam txiv lawm os xeev laus. Neb mas tsis txawj xav kiag li lauj. Yog kawg lawm los mas, thaum ntawd xav tsis txog thiaj li txwv tej me nyuam tsis pub sib yuav, nim no tej me nyuam ntxuam sim tag lawm ces yus thiaj li txom nyem tag npaum li no. Xeev laus, cia neb ob niam txiv ua kev kawm qhia rau peb haiv Hmoob es kom tsis txhob coj thiab ua li neb thiaj li tsis txom nyem os. Yog kawg os me tub, nej cov tseem muaj me tub me nyuam ces nej tsis txhob coj li zoo li ob niag laus no txwv txiav tej me nyuam tej kev hlub. Txawm hais tias zoo li cas los yog nws sib nyiam lawm ces nws sib sau ua lub neej, yus ob niag laus thiaj li tsis muaj kev npam kev khaum zoo li niaj hnub nim no kuv no. Ua li los mas, twb muaj neb qhia lawm ces peb los yeej tsis xyaum, yeej tsis ua yam li neb ua kiag li thiab os. Me tub, nej puas muaj mov lawm os? Yog muaj no ces thov ib qho rau wb ob niag laus no noj seb, tshaib tshaib plab kawg li, tsis muaj mov noj li, muaj no ces thov me me noj. Mov los yeej tseem tshuav me ntsis thiab, mam li kom poj niam mus nqa me ntsis tuaj rau neb noj. Koj niam mus hauv tsev ntaus ib tais mov nqa tuaj rau xeev laus nkawd nqa coj mus noj. Nkawd tsis muaj mov noj tshaib tshaib plab no ces nws xyov qhov tuaj. Ua li mas koj txiv. Me ntxhais Paj Vuas, koj mus hauv tsev mus xyuas ib tais mov nqa tuaj rau nkawd. Ua li mas niam. Siab ntev tos nawb, me nyuam, mam li mus nqa tuaj rau neb os. Ua li os me tub. Tau los yawm txiv, tshuav qhov no lawm xwb, los nqa qhov no rau neb noj. Me tub, ua nej tsaug, ua nej tseem cawm wb txoj sia thiab os nawb. Tsis ua tsaug li os, tsis muaj noj ces kav tsij nqa mus noj, yog thaum twg ho tshaib tshaib tsis tau noj no los ho rov qab tuaj nawb. Ua li os me tub, yeej tsis muaj leej twg siab dawb siab zoo li koj li lawm. Tuaj no ces yeej tuaj vam khom thov nej noj lawm xwb os. Yog thaum twg tsis muaj no ces yeej rov qab tuaj ntawm nej no xwb os. Sib tham li os me tub, wb mus tsev lawm nawb. Aw, mus neb ho tuaj. Koj txiv, ntshe ob tug niam txiv laus no ces npam li luag tej hais lawm tiag yom. Aw, yog lawm los mas koj niam, thiaj tias tej me nyuam nws sib nyiam ces nws sib tham nws sib yuav, tsis txhob txwv txiav, txwv txiav ib ntsis ces nws khiav mus ua tej yam tsis zoo ces thaum no tshuav yuav ob niag laus, tsis muaj leej twg hlub, tsis muaj leej twg ua rau noj ces kawg thov khawv li xeev laus nkawd no xwb tiag. Ntsia ntsia, koj puas nyob hauv tsev los? Nyob kawg Paj Vuas. Koj tuaj los Paj Vuas? Aw, kuv tuaj kawg os Ntsia. Paj Vuas, koj tuaj ntawm kuv no xwb los yog koj tuaj mus dab tsi os? Ntsia, twb yog kuv tuaj hais rau koj hais tias kom koj hais rau koj tus hlub es tag kis peb mus ua si na has. Ua cas hnub no yog dab tsi hnub es cas koj tuaj hais kom peb mus ua si na Paj Vuas? Ntsia, hnub no twb yog hnub zoo es kuv thiaj tuaj yaum koj kom tag kis peb mus ua si ntag los mas. Yog li koj yuav kom peb mus ua si qhov twg mas Paj Vuas? Qhov twg los mus li los mas Ntsia. Yog li ces tag kis npaj tau peb mam li mus Paj Vuas. Aw, ua li mas Ntsia, kuv tuaj hais koj li no xwb, kuv rov qab mus tsev los. Ua li mas Paj Vuas, yog li ces mus koj. Suav, Paj Vuas tuaj hais rau kuv tias kom tag kis peb mus ua si no. Mus ces mus xwb tiag Ntsia, koj thiab kuv wb sib tham ntev tag npaum li no, twb tsis tau mus ncig ua si ua ke zaug li ne. Yog los mas Suav, kuv twb tsis tau nrog koj mus ua si ib zaug li thiab. Yog mas Ntsia, txawm tsis tau mus los tag kis twb yuav npaj mus lawm ces wb mam li mus ua si kom los lom zem os. Paj Vuas, tag kis nej yuav mus dab tsi xwb os, los yog nej nyob tsev thiab xwb na? Tsis mas, peb tag kis kuj tsis muaj dab tsi ua thiab os. Kuv tseem yuav hais koj tias tag kis peb yuav mus ncig ua si na. Aw los, es yog li leej twg thiab peb mus na? Ntsia thiab Suav nkawd thiab koj wb os. Wow, ua li cas koj yuav hais tau muaj siab luaj li os Paj Vuas? Ntshe hmo no kuv mus pw ntshe yuav tsis tsaug zog li, ntshe laj laj tos kaj ntug yuav nrog koj mus ua si li os. Kuv mas haj yam laj tos, twb xav kom twb kaj ntug lawm peb twb yuav mus ua si os. Paj Vuas, kawm kom khov khov ua zoo ib tsam plam tes ces poob nawb. Koj los ib yam thiab nawb Tsheej Meej, tuav khov tsam koj poob os. Hnub no tau tuaj nrog koj ua si saum roob li no mas kaj siab tshaj plaws li os Paj Vuas. Nyob hauv kuv lub neej tsis tau muaj ib zaug yuav zoo thiab kaj siab tag npaum li no li os. Yog lawm los mas Tsheej Meej, hnub no kuv tuaj nrog koj ua si rau kuv tsis nco nyuaj siab thiab tsis nco txhawj dab tsi li os. Zoo heev li mas Paj Vuas, koj sim saib seb Ntshiab thiab Npawg Suav nkawd mas sib hlub tshaj plaws li thiab tiag. Xav kom wb txoj kev hlub zoo ib yam li nkawd xwb os. Nkawd mas twb sib hlub los ntev lawm, kuv xav kom wb txoj kev hlub zoo ib yam li nkawd xwb os. Paj Vuas, koj tsis txhob poob siab nawb. Koj hlub tau kuv lawm, kuv yeej yuav hlub koj kom tsim nyog qhov wb los sib paub. Ntshiab, koj sim saib seb, nkawd mas zaum ua viav vias luag ntxhi ntxhi xwb tiag, zoo li nkawd nyuam qhuav sib tham tsis ntev no xwb, nkawd txoj kev hlub zoo heev li tiag yom. Aw, yog lawm los mas Suav, nkawd twb sib hlub ces koj los yuav tsum tau hlub kuv, kuv los yuav tsum tau hlub koj, kom sib hlub zoo tshaj nkawd nawb. Ntshiab, koj los tsis txhob poob siab, kuv yeej yuav hlub hlub koj heev li os los. Ua li mas Suav.